nok nukhungni naslemung jolimungo haino hai te khoroksa nukuni hamjak rathajakna nangkha kha khamlaijak nukuni bororok slik sawi kabjak busajak busai kishor debrma bihingno buwi togi klangai komolpur hatibo hati khlanya thangi tongsanida nok nukuni bororok bitichar wi butharka eba busai baida bujakmani bagi sak sak bitichawi thina nangkha eba khe busai da bihingno bitichar wi klangai komolpur thangka Obahai jatre pot sumung tabuk lukurongni khawo nukuni hamjuk thimano chitingoi lai thangnai sallogo bahaino hamjuk sitarani debroma busai kishu debroma bai tei bakra nukuni bororok bai bu tokjakmani satokjakmani obahai kokto maro gobama tere tara khnaka thoi thanai sitarani debromani nok nukuni borongni khoktoi obahaino sawi manka agi rogo bahaino busai tei bakra nok nukhuni bororok satok pitok khlayo hne thoi thangjangnai bukhuk sitarani debroma lai thangnai sallogo tere tara lukurongno tai nok nukhuni bororokno satrungo a lukurongni khutino okokrobo sawimano bo satok pitok jangmani thoi thanai sitarani debromani busaijuk jrai busabo haino sawi khnaraka kapetoi sluktetoi buma satok jangmani bujakmani kokrongno yakungo khunjuwo mukhango yagrogo tei gdnarogo bujakmani ksa kosom marirobo mangkothiyo nugi mankha abobani bkhau gobangma sumo asajak nok khoi champawar hati hatai kaimini mutilung kamiwo busani nogo khatung khajake kajigai phaimani bisi kolok nukhong khaga busabutibo angkha nukhungo walai sulai satok pitok baino sungchani yakangna nangkha tabo Mia khwai sak hamnogo kuthoi telangjangmani bitichao hnoi phiaba sago bujakmani marirok nugui gobangma sum asajak o thimano kitingoi tabo police kubiche name yakolono sawi mansinai sak sakdai bitichao thikya eba satok pitok khlajagai bu tokjagai biticharajagai gobangma sum asajak Nãy là nên bani yak pura kunjur hok tang kosong kosong ni nãy đến đây kiri ya tam ni ma sibla tam ni walai tam ni walai chadok tham kai đừng nó có nên là ni ba cái điều walai ta bơ khai buma kiri tong bai de ore pore khai Lát thôi bút là nên mà nên bà chúng ta phải chuẩn bị gì kia bu nên bà đà đây là cái bia đà chắc cũng phải bia chắc của bà phải cái nó chắc là cái đó nó thật cảm cái này rồi nó này nha bà cô nên bà đà nên mà cái bữa đó còn ngạc thừa cái nó sợ lép phải tùng nó sợ lép cái bữa đó biết cái nào cái sai được này Ama bu cái gì mía bố mía ở đó nó tên chầu nó là nó mía ở đó tụt bù nó tên chầu nó là như này chứ mày tưởng mía ăn như gì không chúng ta đã thấy là tên chầu nó cái tên cứ tên chầu bố mẹ chỉ là bố răng tù cái tên cho bé của bố răng tù Apa beri pilot ini orang Injau, asing nggak Hingga minta dapat pengakuan. Abu rokai bapa baik tada jaga kedala tulah tanggu. Abu rokai. Tak kasih apa dengan orang ini rumah kerja. Munai. Dia siapa liman? Oh munai. Piau aja tas. Oh menai dah. Musukai buah. Oh menai dah. Oh menai. Bekale kele woi takna menai takut tomai go takut kerehat. Menai. Oh menai ba takut kereh buku kerehat. Oh menai busu sana musuh kena. Oh menai busu bekal royok kena. Oh rasa bah.